Karena ini atas permintaan tuan rumah, Emi Maritai. Maritai. Panggilan kepada Emi Maritai. Emi Maritai. Ada ke pucuk panggung atau tenda? Ya, terima kasih, Ibu.